Jaipong a branch committee ahin pen pakirti ponsi education lapen citizenship awareness laso program Jaipong Higher Secondary School along kapato ponbom, mei chari ponbom mei pho kehai. Labangso mei along nangchetongdun, labangso Higher Secondary along principal ma'am, neli pen vanglapet Central Committee KSA leaders, Rongchehon asangho, Ingleng asangho, Rongphar asangho, Ingleng asangho lethot, lapen pini labangso institution along SMDC a president Rongphar asangho, ladak kedo-an a teaching staffs, both senior secondary lapen secondary along kedo-an a teacher staffs atum, ahin ahin pen Karbi Lo Charli Asong along klemrappet nelitum ajirpo jirpi atum pini labangso mei along nangkachetongdun, lapente pini labangso mei along nelitum laso awareness a program kebi aputhak kapachethangji pu labangso press ajirpo atum pen danglok pini labangso students dak kacharlibom kedo-an alo charli osomar atum mate students atum aphan neli kechengsi Karbi Lo Charli Asong tiripi amei ahin pen nanglitum aphan education ansose achethe, ansose akangtui angdeng pale nang, itum akhei seme anse pachingthur nang pu labangso asemi pensi neli lamthe chengpon-iklo, kardom. Pini ilitum kadokave ta kachini nangji abangke lahelo. Isi akhei jongsi chingthurji, khei kachingthur mane kukrep bu bama chingthur phlut aphan le khei kachingthur pu kali. Nang krep bu bama nangchingthur ba nang khei chingthurdunlo pu la aphan le kachingthur pu kali. Khei kachingthur puke laso akhei atum kecho ahin ta minta dun jokphlot nangji. Lam kaningje ahin ta thekdunser nangji. Kam keklem ahin ta thekdunser nangji. Ason ason ahin ta ilitum paphrangdun un-e. Laso kethekdunser, laso chokdunle aphansi kachingthur pu. Lasi pini students atum itum kachini nangji non, nangtum bihek bihek students atum kachini nangji alamthe ke lahelo. First and foremost, kechengsi ke nangli chechini nangji ke nangli life kopi ahormu lo. What is life? What is life? Life pu, kai pu kopi ahormu lo. Hala first chechini nangji. Lale chechinilo pulote nanglitum kachini ason dopikji. What is life? Mate life kopi ahormu lo. Monit atum akai kopi ahormu lo. Halaso ahormu nangtum langtha. Monit atum akai ke life is a journey lake. Monit atum akai ke isi kedam. Arju pemelo de. Mo bang arjuji life pi ahormu lo pu. Bang dak a-definition dopik. Life is a struggle tangho. Kopi pine doji mo ke. There are many definitions about life. Seta nangtum student atum kachini nangji ke life kopi ahormu kachini cheng nangji abangke. Life is a journey to an unknown destination. Monit a-life ke isi kedam. Dam aret, dam aret ko, seta kodak le kele chechinine. Seta nangtum non chechini ma, konatlo nangtum a-life kedambom chechini ma. Nang chechini ma non ne life hadak ansi lepo chejodam ko pu chini ma. Mane chipudak thek ma, ne life ke pan dampo ne jodam ko pu chipu thek ma, chipu thekthe. Lasi life ke isi a-journey tangho, isi a-journey to an unknown destination. A-destination chechinine pin isi a-journey lo, lahelo life lo. Amen life laso a-journey, laso destination along kepale laso a-journey. So kedam ke, kedamji aphan ahormu nangji ma nangne. Nangtum mathatha. Diphu damji pulote nangtum kedamji aphan pi pelo nangji ke, motor nangji ma nangne. Nangtum Guwahati damji pulote nangtum ke motor pen le dam ta chok, train pen le dam ta chok, kedamji ahormu nangji jadi. Laso kedamji nangji ahormu kenang asonthotsi itum a-life ke lake isi a-journey, isi akedam. Laso kedamji aphan amotor helo la education lo, toklang lahelo. Toklang ave te lasi nahok ta lele. Nang motor ave te Diphu ta le un-e, gari ave te Guwahati ta le un-e. Nang education a-journey, nang along jongsi education ave te pulote nangli life a-journey nahok ta le un-e. Lasi itum pi pulo anke pini dak zero, matric kepass zero pu ajoine ke ning duklo itum ke, si itum kopi apot ma dak kechokche itum. Lasi itum dak vang ke. Vangsi nang arjulo non, kopi pusi kechokchelo. Kechokche ahormu non pechokche aphan itum klem rapet nangji. Laso keklem nangji abangke parents atum, students atum, Teachers atum, bang kethom atum chetoklo pulote, latum chingvailo pulote kechokchedetji alam masi avelo. Athe nangtum antun tha hem along. Hem along mangalo arloso atum ke antun tun ke. Nangtum longthu akeng jongsi kethom selam le pulote phole dang tha, jong hele dang thomkep ta, laso phole ke danglo. Phole ke kethom la longthu akeng dolote, mepo, parents, students lapen teachers, la kethom jongsi dolo pulote, dak nang an le tun seta, han le tun seta kemen. Lason thotsi education ta kemenlo, la kethom ahormu le dolote kemelo. Non itum students dopilo kamatha tha ke, lahai life ahormu chine, konane kedam kopine chine pin, pirthe ke lo thekthedet, i ne pine ta thang chininedetpo, anke itum a-students atum dak a-problem charju tha, nangtum pen matha non nangcharjudunlo, mane jongsi matric ke-fail tang atum dong charju, nangcharju. Lapen nangtum class 9 along, class 10 along, itum you face the same thing. Nangtum hem laso ahormu ke-face laso ahormu lason. Anuttin ta lason itum along kedun, lo kachelang selet a-student atum, lo kaporhi selet, lam karjudun selet, bang kethek alam karju selet, kethek chikrong oi. Aning ha aning klem tau re ko porikha fail un det isi osomar atum, latum kopipilo kamatha tha. Three fears dolo atum before examination. There are three fears before examination that often comes into the mindset of every student who do not regularly study. Regularly kamat ma kaporhi hever atum ke lake thom problems do. Kethom a-problems ke pilo abang ke, exam nanglepo pulo tangte, nangtum along kechengsi abemar nangleji, nangtum along kechengsi kaphere ke abang ke, lo chelangledetpo, panajir ding pen lo chelangledetlo, penap porikha dolo. Tomorrow is the exam, suppose. Dei? Anke nang porikha ke tokdundetlo. A porikha tokdundetlo. Nang chechinilo. Out of 100 pen nang 10 ta longle, ba 20 ta longle, say for example. Longledet aphi pen nangtum hem pilo kachematha, nangning along kachematha alam. This time, my exam is very bad. I will take a break, I will prepare next time. Nangtum mathavek. Ne non phong exam meme ne. Mo ning ta onthu pemepo pu nangtum matha ma matha ke. Kaselet apotlo. This is because of laziness. First fear lo lake kevangpo. Anuttin a-student along ta lasonsi mai. This time I'll take a break. Second abang ke nangtum ajir keding pen jongsi lo porihedet pulo tangte, second fear kevang abang pilo, how will I complete my courses? Hala second fear. Mane, ha chapter 1 ta tangtelang, ha 2 ta tangtelang ke hala syllabus ke aphan a-chapter ke-ongji. Kulo abang pelo ne nang ke kachelangji. Kosonlo ne complete un-e. Oh, laso chapter pen vang rong non, ne ke ses lo ne ma fear lo ne. You start fearing. How will I complete my course? Number 2 lo, nangtum kovek ke la, kalima ke la. Class 5, class 2, class 3 atum ta lason lo, nangtum lo chelangledetlo pulote, penap exam dolo, peno arui exam dolo pulote, nangtum ka-nervous si, second ka-nervous si abang ke pilo. Ai, ne ke kaporhe pejut un-elo, kosonlo laho ne a-course patanglo. Hala kaporhe he nang pen vang rong non, ne ke fail lo, mo ne same class chedo nangpo, nangtum matha ma matha fail lo. Mathavek ke dei, mathathe un-e nangtum mathavek ke. Pi apotlo, nangtum dak adan do chelang selet atum sai dei. Kethom abang nangtum pi ke. Penap ke porikha penaplo, nang kelelo. Tomorrow is the exam, from tomorrow onward. From where shall I start? Kodak pelo ne ketok kecheng unpo. Answer masi chinine. Isi a-question le lang ta answer thekthe, isi ta thekthe. Nanghudunpo. Kecheng pen le ma ketok unji, kejut le ma ketok unji. From where shall I start? La kethom abemar student along lagipo. Lapen la kalagi abemar atum ke komantu ne ta exam masi pass un. Atum chematha than ke. Laso alam nangtum aphan nangro ma nangro re, anuttin aphan nangro ya tapi chine te. Lasi result ini ta. Kechengsi pilo, nangtum la exam adung nanglelo pulote, hala non degree porhe boi atum ta roi laso alam. Coba ke nangtum arju tha, nangtum aphan nangro ma ta ropo. Lo kachelang selet atum hai. First, higher secondary ko pulo, not only higher secondary, not only class 10, not only class 5, class 6. It touches all sections of students. Asitin na section of student ta rolo lake. Kecheng pen jongsi porhi he pulo tangte, tinta lo exam ahut ke, kethom a-fear ke vangvekpo lake. Number 1 a-fear ke, ne nangthanlo ke. Exam henopo puji chiniveklo pote, ko pula, tokdun pe-oi pe-aipo pining ke, moning tokdun pemepo. Moning ta ko tokdun pe-oi pe-aipo pu ansi akai kedambompo, fail vaipo. First fear. Second fear abang ke, kosonlo ne kapijut unlang porhe. Third fear abang ke, konat pelo ne exam tokdun kechengpo. Answer masi thekthekthe. Lahelo students atum problems. Lasi nangtum jongsi non students atum non dak kipi kithi osomar atum jongsi nangtum, kopi pulo nangtum ke non ke, laso ahormu jongsi nangtum pineji kai laso bemar pavedetji pulo tangte, you need regular study, regular kaike arni vang porhi verlo. Pini dak sir atum nangthan alam, ningve hem porhi dam phito. You go home and read it from today itself, whatever taught in the classes. Go straight to your home and then start reading this. Porhi dam philo. Tomorrow never comes. Penap diri, penap ke lake penap, penap, nap, nap, pa nap janglen. Avelo lake. Penap ke ave. Pini nangtum penap kutha. Ha penap nanglelepo penap ko lasi tomorrow never comes. Pelo. Penap ke komantu le tawang pe. Penap diri. Pini kacharli ason, pini le charli jano. Non nangtum an ke, laso ahormu jongsi nangtum lake thom kaphere jongsi peprai pulo tangte pilo nang ke, kopilo nangtum nang ke, regular study, regular, arni vanglo porhi ver nang. Arni vanglo porhi verlo pulo tangte, anke nangtum laso ahormu un pangchengpo. Kosonlo ke nangtum matric lo mo result mesen mesen lo ke, result mesen lo ke lapuson helo. Ne nangthan tekangpo. Bihek bihek la nangtum cher cher vel. Ne pima nangthan ateng nangtum non ajo pen klem nang phinoi. Pini pen klem nang phinoi. La kalwar ajo mobile ochot pen lahai game pathu ingtonlo nangtum ke. La kali. Pini pen nangtum damlo, nangtum pilo monit ke kechengsi ke nang jongsi first division distinct, star distinction long nangji pulo tangte kechengsi amat ke nang distinction longle tahai. Seta laso, kosonlo nangtum kelong ke. Non itum nangtum ta delo nangbong atum aphan ta lo chelang sele do pulo tangte, kechengsi nangtum abe hoi nang. Lapen abe jongsi kanghoilo pulo tangte, nangtum ta nangbe do tanglo pulo tangte di, lake un-elo. Lapen hala Rabindranath Tagore pulo ke, "Where the mind is without fear," pusi poem do. Halaso poem along isi line kipu do. Habit is death, namo habit. Monit atum kai klem vera habit hai, lake akechitang la. Habit ke death pusi pu lake. Non nangtum langtha, nangtum jongsi kaita ingni lun hudang ke ku patok patok ku dong ver no. Nohok le ingni dun sala ku jongsi nang just ku dong un ver tha. Nang ham ani ahem aluhi dong kedam ahut bang ahem tang dam ta, nang chichinine je nang ke ku dong bong ku chichinine nang ke. Habit la. Nang adap bang early in the morning thang choche aphrang kaita latrine dam verlo, nang ke latrine damde aphrang jat ta chothekthelo lake nang habit dokoklo lake, habit lo. Lasi habit create ji pulo tangte, kechengsi ke nangtum lo kacharli abang ke, arni vang ta, isi apor, isi apor nangtum nang ingni verlo. Laso ingni verlo pulo tangte, a habit dopo. Lasi habit ahormu create kosonlo, abe inghoi nangji. Abe kanghoi ke nangtum langtha, nangtum hem achainong aphan lo plot noi pina. Lo plot ra, laso achainong aphan arni vang ingti pi ver tha, non kevang echeng ako ke, pini nang ingti kepi loge loge ke, pini laso achainong ke chinine la. Morning sam 3 o'clock ke nephan ingti nangpi pu laso achainong chinine vangve. Lasi pini ke kecheng lang apot nang chekom dun nangji laso achainong aphan. Halaso achainong aphan komdunsi vandet nangji dak het. Van nangpo, ingti pi nangpo. Penap lo thu plot no, kom thu no penap ta. Van thudet no ingti pi no. La nang jongsi irui ba komdun verlo, laso ingti pi verlo. Rui ni aphi ke laso achainong nang ri nangnelo lake. Automatic arni sam 3 lo.